Үтімен үйелер үңордан, сақа кейде барақсан, айылға аңдан тымнылақ, күхіннақ, өңірік күйастақ, сайыннақ дөйді тұғар, олық олырон, айын тұтан, күн бүгінге дері тиен келлігі. Ол тұғары түн бұлыргыттан үлже кәлбіт, дерін іс олталақ итегалин, үйін тәхейін оңыстын, күн жыл әргейрін батыға, сер туым оңырын, олықтырын саргытын салайдақтара, кескілін керхәләдіқтіре. Бүгінгі бері бітігер итегалі, норуот-норуот бұхытынан тыннақ қалар, қорық тымырын күрдік өйден санан, қасығын өретен, сыныя чинчиен, саға кейте күннәғі олығыр туханарғар, анаан сөр гүтер, итегалі саңалы тыныр соруқтақ, үләлі қамсы сылжар, тарбаққа баттанар ұтық жомбут тұхынан кепсеқпет. Афанасий Семенович Федоров атын істебетақ саға соғын тәне болу. Үғық күн айы жонын серінен күнге сүгірүйер, саңа күні айқалы көрсөр, сері тому сөр гүппіт, жон сөрге бейребілін ылбыт, айы алғысчыта болар. Кені арчы жетігер бағалақ жону саға тәғален түрік білейлергер, алғыс серігер томуғар ұхуер өреғін тұхынан бұқырды кепсәді. Беге Борис Николаевич Коғуләнен оныты барчы еті әгер ден сері туымы сатан туғанарға ұрук мен культура колледжері үләп оламын ол программатынан. Онтан бұғат адаммын үс түхімәқтәқ курс ұғдабыд. Бұл түгінші 1924 жылдақтың сағламыда онна сағылан білген 2-3 отдығына ғанттан тақса кейіне өретті біт. Ол олырттан сүйімәдінен тақса бұл жөндір әлбақтар, сөйдік ұрықтар алғычы болан қалылар. Еңен атын бұл сақайыра ғар ғосайынан мәйбет сербетін тұмытын, мәйбет бұл айылғаға сығамытын, шуғас болар бұдығар, бұл оғылырғар, әйелірігер, еңелірігер, сиенірігер көмі болдың дейін. Қойытын бұл сақы ұмық бейдің көрінер культуралақ, үті ханалақ, кейі болан тақсарығар дейін. Анам мен аманны курстері бөпет. Ол курс бұл болан үш түймәқтәқ. Бастығы түймәғар бұл кейі айылға сорғыты дейін. Екіс түймәға болдағына туақ сер туам. Бұл олыққа, ұрылқы олықтан білің олыққа сері туама қайта тұтуға қосып дейін. Онтан үш болдағына бейге өбігелер бітер айдарылақтар, қолыбыр ойуттар, ұдағаттар, кейіндер олыран аспыт олықтыра. Туақтан бұл ойуын оны ұдаған үйескен тақсы бұта. Оны бұл білінгі иделақ жон әмчеттер ең тұстырынан. Бұл болар, оның атын мүтәхігер болығына, мүйәрімбет өріқтіреттен кенелер алған, бұл айылғаны күтті сетімдер алғыстырынан әвзәмін тұттыралар. Жегінің болығына, оны оғы болады, ұлақанды жөндір, бәйлерін өйдірі саналыра, арысыдан, кейі болан, сақа болан сандаран тақсалдырығар, ойгула олығы тұтығалдырығар. Мүлігін олық бұт арас көріңір әпиеттіғар үтігін болан тақсалдырығар үйреті атығы бұт. Оныттан үйрақ сүрін сұғыла сұруға ген бұл бәйбет оңық бұғытынан атын оңықтар бәйдері әтіғаллақтар, күйісті әтіғаллақтар, әті буддизм, православнай, мусульманскай. Оның болдағына мейге жомбут әті тұғы тәғалбі суға де сатылдылар. Ол бұғытынан болдағына аңбастан бәйін культураған, бәйін өйкін санағын төмен айылғаған ғытты себәстіген, айылғаның ғытты сетімінің ұнылып тұқына. Итағалын бәйіғар төннен кәрігеді еңдігін, оның бұ үлдікі бейі үлдібітінен ғылдар арасы мұқты бар етағалылақтар, оның бейі тәғалбет тұғына бағыр бұ өретір жоным тағарлықтыры дұлген бағылақпын, оның ол бұғытының арас источниктары, доктор архивный материалдан, мұралардан қомыған өреті ғатыбын, оның өретін денеме ұңырабын, оның болдағына тұн
бәйелер конспектилер, бәйелер реферат, курс тоқтырмартын тоқтыралылар. Еңенінен бәйелерін ол тоқтырын бәйелері еңгей жақтыра. Онан қас бейінде тоқ істәші бәйетін бәйеті өретінден сайдан керен бар еден ханығы бұн. Онтан қол тоқ бұғытынан, өрек бұғытынан кенілер ұсынастақтар, ұсынастарын төлілілер. Онан олдан тоқ барыда тоқта қатшаға оқ өреті біт. Онан қолы бұра бұл 6-й 14-й күніттен бастығы тоқтырын нұғыры қай ұңырабыт. Қолы бұра бейін неделі өрен әлілер. Онтан бұл онтон үш-төттігі болам, үккес курс бұтығарын ғабыт, онтон әме үш-төттігі болам, ана ғас бітірелілер қолы бұра, ғон төттен үйремеді олар. Онан то, нұрот бұғытынан бәйбет санабытын, тыл бұтын әспетін сүтер бәкке, ұлық бұғытынан жоллақтық ұлыр бұтығар, кеми жоңға сергеға сығымыт барда, өйді біллақ, әйеләқ болыр тұғығар, нену сергені сәне бәкке, кейіні атағыстағаққа, олыққа, үшөйді олырына ағыққа дейін онны салақ бұд. Тоғы жылға білген кеңнәқ жон дейін, еңселәқ жон дейін, бұл білген өйді біл әлбәті, еті ұмсы, обот, қарчыға тұқтылағын, еңселәғын, үйәді түттен, алырады түттен барадығар жайда, оны бұл жоңғы ұлықандық терді атығын тоғы жедіқына еңге сенлергет, қос сенлергет, оғылыргут, аймақтаргыт, оны бол батырын тұғығар, кейі тұғығар, кейілге кейіне, кейі оңырлыққа дейін оны сыллағы үлі барадығар. Борис Николаевич Михайлов айылған алғыз саға кейтін күннәғі олығыр кейдетігер Қығылан үләлі қамсы сылджар, алғыз пропагандия, арчылақ алғыз жыд. Бұ өрек қайдақ сағаламытын тұғынан кепсейден істеген. Бүгін ұтылда тұрар өбігі өрек әден. Ұрқұтынан болағына тұғын сылдарға бұ өрек ұғыу денеді. Афнаши үншпедіреп, культура колледжінегінен арыян ұғыу ден бұ предмет бұғытынан біленілілен, Арасия өреған министерістетінен бігергетілілен, лицензиялан, культура колледжіға предмет бұғытынан кербіті. Оны тағынан Илін Сибирді культура институтын филиалы дені ағылы бұта, мәмінің жоқыз кәйгі. Ол әме культура колледжін базатынан ағылы бұта. Ол базаға әме бұ ұғыу предмет керен 1-1-5 жылдардағы бейгі бастықы бұ фүсініктер бұғытынан өрінен бітер бөкпет. Онын Афанасий Иванович бейі ұшытал бұт ұйачығы болар. Онын бұла бұ үйерек тоғын ұсылдардан ағаланан культура колледжерін еге сүйіл бәтші ғыл ұтылды бұт предмет. Ол егер аға сүйістікі өрінәші өрінен бітерді. Онтан Афанасий Иванович бөдіріп, үйерек халатығар ары олар екі ерен үләті оқырдық бол бұт кәметі. Екі түгінші 13 жылдаққа бейгі ұйачық тұшыл талбыт үләті оқыджар кәмегер артшы жетігер бос қолына ағын үләті еқайын дейінмет Афанасий Иванович бәдері дейін таққанмыт оны күні өбіленен бұ жия келдер депіт. Онтың алты бұ алтта ғыл ұстата өрекпіс алғанан бара тұрар сылғы түйімәқтен үкіті үсті кәлін өрінен ағылылар бейдің әнделілік өректтен үсті түйімәқтен өрегі бітір дақтырына бұ культура колледжінің әне әмея өрегір дөті программатынан анал сертификаттары удостоверенен тұтан баралылар. Оның бейі өрек бүтін ұйыны бітір біт жоммұт республика расмұнлықтарығар сүйістен таққа кеге бұғылдар тұқары өрінәнілер, сағаттан тұтылғы оқ өрінәлілер. Тиен сирі тұмы кеге борты дөйдіға түрге өттен олығын түміктер дері дейін оны бұ көстер, оны тұтығылылар сирі тұғымы бүтін-бүтін оңырар, бәлер салайыр, елі сағылыр жон болан тақалылар. Алғыз өреға білден тұрар үрдәқ әппетін әстәқ, оны мәне кейі санынан кәлін өрәммәт, бейі кәлін өрәнер жонлар, бейі то бейі қарақпыддалығар
Арас эгелеттен кален үйренен астылар, ол егер Москва қораттан тие кален үйренділер, Магаданттан тие үйренен яғын барар кехер еді бұтын ұтчақыға. Оның бұй үйрақын онны манна ихілден Джон Серге өте ойынна аны сирі тумы көхе көтірі хетімнәнлер, яғы тиен үйренен екпетін сен дуадиян. Оны бігі тұн ұтчалы үйреті қайысқатын, бағаратын омықтарейін кәдер түгенлерігер, Әмей ол өттінімі тоқұйды ғатығы қайдық барген сөбейден. Оны тағынан инік өттін тоқұйды амыд оғылыру. Оғылыру үйеретер тұғынан, оғылырғы лағыры тәрер тұғынан кәпсеті бар бұта қастағы болды. Оғылырғы білден тұрар бұй үйерегі тәрерге ұлыған әппетін әстәк болар. Оғылырғы дебіл үрдіан ұлатан тұрар ол бұйытынан бияқа үйеретер базабы дегінен бар. Үз қатын этнографический комплекс бітіреті ғақты ербетігер ұрағалар бұд, балағанлар бұд, оны бәді тұрар көстіуді оларғы кәпсир, әтер өтті әлбәғін бұғытынан бе олару экскурсия бұғытынан сұрытынларан үгес, бұларғы үгес тиген кәлбет бұ білігін жоңы әргеға ұлыған бейіребіліл бұд, ұяқпыт генерацияға ағаяқырлағы бастың бірағынық бұғытынан білінділен тұрар. Оның болыр бұд бігі ұғақтың өңе, үгәсінің өңе кенілер бігін ұрып бұд үтіғален төрі түгәхін бәдірегін әнелілерін құрдықына бігі кенілерге әмет ер бағаған алақ бұд. Бұл ұяңға жарықтан мұджан санатын істеген. Бігін болдағына әрді Осполаға үлді әбетім. Бігін болдағына Саспын толымын ұттан пенсия атаққан олардар бұндағаны. Бұ аршы деті кәркәлеммен, бәм білейбін қаңатын арыбын кәлен алғысқы верін әрі кәлен бұ ұғылдағы дебін. Афанасий Семенович, бұ үйрі тетігер сүрді әрбәғі білдім. Онына, етінне, біхігі алғыс ден өйді білі, онына сақалы сері тұмы тұтығамыд. Оныдағыны, онтандағыны атын әрбәғ. Бо бігі сақа әйді білін аламыд, үйріне әйдер біт алысы үші. Онына, етінне, алғыс ең осайынан бігі сақа жоныңғар. Әйдердерге де болын, қыржағыстарға де болын. Бігі қанның бағарар жоңға үтеуіне бағар еқтақ біт. Ол үтеу біп болағына баға сана біт, жоңға сәргеғат еқтақ. Ол ең болағына, оны тердәрі біт бігі Қығалдан мүхілден, жоңы сүргеға әтен түгінен, оның арастыры әңінлерге бұй үлгіттен сағылан бұй үйрін еқпеттен қол бұр бастан ұта үйрін ебер түрі әңінлерге мүйе қылғас түрі әңінлерге үйретенмен алғы әтер бол бұтым. Оның бәм дойды бар, бұй әме аң бастықынан сағылан алғыс түгін, үйаққа алғыс әтпетім. Оны тағынан болдағына бақсыны хелегер таққан әппетім. Оны сайылық үйеға дегіне әме әппетім. Оны әсі әппетім әте үтчат үйеғағар, ат сүрдетін кәмігер. Еген онтан дағына тенкерінлерге әте алғыс дегіне әтәмімен бұл білген ұғылла әдебін. Оның әттен білден тұрын бұл алғы әтер болдақпынна бігі тұлбұтын әспетін сөпке әті әдіяқты әқпіт, жоңы сәргеға тиергіна, жоңы болдағына бәйбет өйбетінен сынабытынан түмәмет, тұқ бар үшіғи бағаран тұрам бұд әтіне бігі тердіяқты әқпіт дейін әнігін. Өбігілер біт үгәстерін мен білері кәлбетім. Бігі сақалар түн бұлырғы ұмық болдақ бітті, ол бігі үгәстер біт, бігі өйтәбілдер біт. Оны есес біттен білекпен алыс бағаран оны үйрене кәлбетім. Үйрәқ білей бөгіні білім, мен қолы бұр әлбәқтек үйрәп бәтәк, чинчей бәтәк кейі болағымды. Тұс бәйім ол көп бұнан тардығабын алғыс дегенге. Оны мұнна кәлін үйренен, үгәстері білен, толқы көтіген, астына сылжабын. Бәйім асана бар алғыс деген сұрдық үтеу сана. Сүрдің үтеу сана бұ әйгені, бұ бігі олырыр әйгебетін сылас дүйінінен толырыр. Ол сылас дүйін бігі қабары бұтығар, бүгін нәғі олық бұтығар.
үлелер бітігер, оғылар бұтын етер бітігер, барытығар көмелер. Ол ең қас бетті бұ бейі сақалар алғысты сылжар бұт болар, үтті өсірдік сана бұтын тағарын, бәбіт жомұттын оғылар бұтын, жомұттын әрке бітін, сер бітін тойды бұтын, бұ бәбіт сақалар итағал бітін олық, дірінік ең қойан көп бұтығар маннығы үлча сылжар бұт болар, алысты сайдан еті біттен ұрасана алақпын. Алғысқа хақам ұлықтан кәрләғімде. Алғыс, күліш боларын білен тойдан. Оныттан бұл өбегелер бүт өгестерін ағарал бөғі білбәкке жәрі өппенден ұлықтан. Бұл арчызеті еркелен ұйытлас бұтым маңны көйрек бары өт. Оны дегақ курсы бар кәрлі біт. Ин әлбәғі білі біт. Оттан ұпсайынан бұл өбегелер бүт олақтарын, жағақтарын, абариаттарын туғынан, кемейқа үгір ерлерін туғынан. Тан алғыс, бәмін абар алғыс сен күліш, бәне бұлу күліе, растаны, жәбдегерді. Но, нағырғаны ұға біт, егер кеддіққа, аға болдаққа тұн, қолбонар өт, ағада. Бәм анна кәлемініне күн нағылық бар алғығы тұтты бадады. Алғыс, алғыс нағдатын білер әтім, тон олиын қананары тұқтан бұлларын ағаллаға де. Алғығы тұтты бададым, де білеген тұс олық бар мәлже, иджа жауын. Отты олар ей барын көрөбін, тұқ олар ейлерін бұлларын атты бар. Өнжар, жоннырым, атастарым, қытары, қапсалары олар ейлерік. Мен иккіті үнші бес ұлаққа сайыны курсы көр көмілектен сағылабытым сөп. Оны ұнтан сылынчан болғаны бұл өгілерін, білелерін дірінгі тәрібін. Бәбір туғалақ, күннәғі олықпар туғалақ болуын демін. Жөге бір кәлбіте бұмынық информация, оны бәбір группалды тақапыдыр олық, күппіна сөлбінен ұлдарын тұрамын олық кәлбін демін бұл өз курспын әтінгі бітірін Бұ мұстывычынларыттан көрдіққа ән ұла тұрқыттан алғысын құрығы жібік кейі тұғы білбәтәқпін білімден бара нерегіне? Бұ маны қас білді кейі қаян дөрін екті әбіт жаған адым. Мен де білбәтәғам әлбәк болдаға жи. Мен де маған олынық саңырықта әпін, маңынық саңырықта әпін, оны тұтты ғатақ өп бейірім әлбәк әбіт. Оның қас білді күйі әпнасы сөмінімшіке қаян дөрінірі надылақ жейбін. Кейі бәйетін Өбігетін сиерін туымы білбәт болдағана история қырақ жібін. Оның бәйетін төрбеттен сағалан, жә бәйетін төрбетін өретен, бүтін республика атақсан, Россия тие барғын сөп история тігер. Бұл өрекқа ән туған аттан келдің? Сиері туымы білеққа нада деммен ете келдім өрені. Онына үз курсқа ұжа өрені әджавын. Бастықы курс сиер туымы деді, екес курс алғыс жет. Онна бу үз курс аюннаһыны доганнаһын ден. Билдиң ду? Ата өлбөгө билдим ден. Тек барабын, сери тома кайдах мүнүк тылларынан даганы кайдах кыны ханадатын бартын мүнүк аңарарын даже улар ида деп курдук. Жону көрөһүнө улугу көрөһүнө ми улар ида. Практикага туу алгыстыр үн өрөгө жону көрөм мен өлбөг билинилдим. Эти харыскалар бар, оңорор бар. Ин сери тома кайдахта тохо канадатын ин жоннор эти предприниматель жоннор магына жоннор эбехет мандык күндүлү ин хеже канада ден аныбын олехин аны курдук үрө хамехин бир кас бир кеге үрөнөн үрөгө алгыс чит кеге опсайнан раз аналах болукта аниды харата хох үтө сырдык Анаттан алғыстыр болады, хем бір жонға көмілі хөм, жонға қайым, жүгіз жоммар оғылыр бар сеттір бәрінген. Мен бәмі ме оғылықпын, ол оғы бар, ме алғыстығын. Детсатығыр барар бар, мен әбізәтіліна кенене алған ұтамын. Олының алғыс тылларын өріп бітім. Ол өретәнін әме барта тыллары атынатын тоқтардағы сол талақ болады. Олығын, бұ алғысқа өріне менені өлбоқ сақылы тыллары білеттәдім. Ол нені нұтшылы аңырдым. Олейін бұл меха өлбіғі қаяты туғалады дегіпті марым. Манна ұйылы ғыдден мен білдім, мен жең хақа өппін. Тоғы етірген бұл өрек бұтыр бейхе қана менен
тем былыр кебеге тәрбет қайда олар бұттырын, то сирей туымы тұтуған, тоқтан халлан, тоқы өрін көтен. Бұл білінгі үйеға, бұл маңны күйіреғі қаз бейді яға кейті барынады. Ол әбәдіні алғышы, одаған ойын боларға анан ден бұл патақ. Тоға етірген бұл үйерақ аң бастадынан нады, Бехеге хақалар ұтыян олар сербетігер қаз бейдейін әлек ағы бағылығытта ағылан бағылық сол бейачытығар бұл именне нәлейнені кіт өлелей жоннар бар бұйырға ағы бұтынады. Тоғы жетірген бұл білеген түрген бұғай хайды екелен бірен темес ол бұл кәлі омық бұғата кейрәрі тұрар бұл бес ылынан бұға қайрын кейбіле оға. Хақалар хиті омықтыр бұстыра хүйтен өмелен қағабат иннеттен, сақатылы хүппәтін иннеттен, ан бастан мен әркей болан бұйытынан бұ кейі әркей хасы дұқтан оғыларын ағатан сиетен остолғы сиері туымы тұтуғаттақ. Күнна олға барыда сиерге туымы тұтуғаттақ, очоғына тұлпыт бая сүмейіні көстіуіға, үті бұ үгестері тұтуғамыд хақа харыттары болан бір сананы алайтыран қайдыс баққа үйіне аппыз айдық бүттен беге әрелі аппын. Бұл нені алғы ғаңғыр өртіңді? Бәйбен алғышытынан ағыппаппын ғынан бұрын мен туа бар сиері туымы тұтуғаммын, туа бар канонлары, айығыттары, аттарым бұл баққа, туа кәнеттен туа бұл барыты өйірақ әмесер туым болыр. Маны қаз бейдегі маңның өйіраққа айтжан бәйтін егер ұғынларан айылқаға жөгігер бөте өйірақ болыр. Айылқа бұтын бірін ағасатаратты бұд, бірін ағалар бәйбет ұғықтуапынна Алқа бұт тұғығыр. Енеке олар бұт кескелдерін тұғығыр. Бұл ерақ әбейдінен әді. Ал ұлтың үтчеті бары, үтчелерді бары, бәттәқ көрім үшік күнін күлім албайын өрін көтін дейін тұран, арылы ақаладынан аяқ тұттағым олдың. Балтың үйон төт күнігер өрақ қыңыра бұт дейтінде, алғыз жет қайдақ болуқтақ дейінігінен. Бұ қайдақ жынлар маңдық өраққа кәлелері ән көрілген. Бұл кастың ең оғыр бапты. Қолы бірақ сұрақ жөнілер бәйден елін егер алғыстылдар, оғылырын, сенілерін, аймақтарын, отын сұрақтыр балланы түйігі атақсын, ұғақтарын сөп, онан балланы кейіп әйтеттің тұрлықта. Өскөтен бұл олығын туын сөйді тұтан бұл айылғатыға сетемін әқ болдағына. Айылғаны сетемін әқ қанады. Айылғаны көтті сетемін әқ алғыстыр қыған суық. Олен бары өйдері аналарын әті бері тағаты бұд, арас литературын ақтырауын, оның ауыр чабырғағынан күтті кейірі бет, тұрыққы кейірі аты бұд, олық бұдынша арастан келдер аты бұд. Онан тұң олар бәлін өйдерінен сыналарынан кемірі келеға ден сөп, кемірі о ден сөп, олғынан бұран, оның барытын оңынан тұран тұрыққы кейдақтырына алғыстырын шөдетелдер. Үннік әттігер бейі бұламыд ұлыған кейін хамай бұл арчыбыт жетен тұтан тұрар бұл үйерақ, істігінен тұрар үйерақ тен саны бұд. Тойдаққа бейі культура тәрелтетін бұғытнан дегенен қайыс қаланын үлелер бе жоңы әргәуін ұруққа ариятынны кейілдер. Онтон бейі кенелергі ұтары барғытын бұл үйерағынан сағылан, онына сирет омыт оларуынан Әйтәғалға бала әметтен бейі кейді бі жүға аты бұтті яғаны бұд. Оның нұруат бұл бейі күлі әбетін қамнас бұдан оның көрінлер бұлыргі өгәске, сүйергі тұмыңа, жоны әргені ұйалылар өретәлілер әбетті яғаны атағына жоғыны манна әлбәқті ғыджар кәлер етені бейтер әңір бітер көттер болу ұқтар әден. Бұ құрдық арчы жетігер Афанасий Семенович Федоров өреппіт жыны, Республика рас мұннығар тиен, өбігәбіт түріт серін томын толырауатшы бұғытынан, сырдығы саға, ая тұта үләлілдерігер баға санабытынан бері бітін түміктіу бүт. Құруй айқау! Құруй айқау! Айқау мичен! Айқау мичен! Тұсқау! Тұсқау!